Валентина Ивановнаның ықсым бүхтә фатиры иң өскө 5-нче катта. Стенаның сатнаган урынын ул ел даһылап, буяп, обой ябыштырып төзәтеп, яшереп тора. Ярык кына бирешмәй, хәзер түшәмдән үзенә юл һалган. Трещины идут у нас во всем подъезде. И плюс у меня вот на кухне по плите пошла трещина. Не между стыками, а именно по плите. Вот она идет. Вот тут у меня заклеено, видно, заклеено. А там она уже дальше идет. Вот. Октябрьдың 50 еллыгы урамындагы 4-нче йорттың стенаһы сатнай башлавын фатир хужалары 1-нче каттагы фатирларда офис итеп кура башлаган мәл белән бәйләй. Юнселдәр майдан киңәйтү белән мавыгып, терәк стеналарны бозып ташлаган дип фаразлайлар. Подъезд идәнендәге ярык та, ярдәмче бүлмә идәненең ярты метр самаһы түбән төшүе лә ошо фаразды раслай. Как трещина идет, видите? Сатнаган идәнде еш ямаудан калкыулык барлыкка килһә, баскыс ягыннан сатнаган ергә ел хайын дигәндәй маяктар куелаты йортка сагыштырмасы яңа күскән Азамат Гәрәев. Тик уларның файдаһы самалы, ярыкта ел уйнап тора. Он, видите, как потух. Часть, конструктивный элемент жилого дома. То есть тут непонятно, что там внутри творится. То, что мы видим, это снаружи, да, трещина, визуально. А что там? Йорттың яшәешен тәэмин итүче идара компанияһы ярык стена турында хәбәрдар. Милек хужалары сара күрүҙе үтенеп коллектив хаттар яҙып тора. Кешеләр стена ярылып, йорт бөтөнләй емерелер дип курка. Страшного ничего нет. Специализированная организация обследование провели. Трещина не сквозная. Не знаю почему, может просто штукатурка. Но страшного там ничего нет, дом не рухнет, не упадет, все там нормально. Торлы хезмәтләндерүселәр стенаның бары эске ягы сатнаган, шуға тотыш йорт емерелеү хәвефе юк дип белдерә. Ә фатир биләмәһендәге төҙөкһөҙлектәрҙе бөтөрөү милек хужаларының эше. Һөнәри белем нигеҙендә ҡабул ителгән ҡарар менән килешмәй ярамай. Тик стенаның ерҙән башлап 5-нче катҡа тиклем сатнаганын көндә үҙ күҙе менән күргән кешеләрҙең фекере менән ни эшләргә. Вот у нас в первый подъезд идет трещина, начиная с 5-го этажа, да, даже с улицы видно. То есть она сквозная, в подъезде все то же самое. Идет вот с 5-го этажа прямо до 1-й. Они приходят периодически, замазывают там что-то, и она опять идет. Халкыбыҙҙың шығырлауы ҡағас 40 йыл ултырыр тигән мәҡәлен иҫтә тотоп, ярыҡ стенаға ҡарамай тынысланаһы ла, бәхетле осраҡҡа ышанаһы ғына ҡала. Нәфисә Кинйәбаева, Салауат Вәлиев, Гөлшат Вәлиева, Зарема Хисмәтуллина, Хәбәрҙәр, Башҡортостан.